Padi jampun dari Bangkahulu, penembak kapal di Muaro, memberi ampun kami dahulu, jawablah salam kami nan basamu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai awal pemulukato sipatan rundiang pendahuluan, sambutlah salam dari ambo yoka ganti bajawe salam lawi nandata ndak dapat diduga ombak dintai tanahnya. Salam tangjuak dari ambo yoka bake bapak jo ibu nan hadir kini ko tunggu. Anak daro jurumbongan lah tibo ditampik nangko dek alik kakito kambang dek coba tagak kakito isi limbago kakito tuang putih kapek dapik diriek putih hati bakadaan kami adokan sirih nasa cabia pinang nan sagato talatak dalam carano lah tibo di tengah. Sirih secabiak minta dikunyah, pinang sagato minta dimakan. Ko iyo lai bajanjang bake naik, batanggo bake turun, kandak nak minta dipalakukan. Si kapak lima koto, palanteh lareh pariangan, alah banyak anak daro tibo sarato jopa sumandan. Kurang padang babaju kurang salendang sakitigo kami manyera jubari kuniang begitu adai nan biasa ramu tebang kasama tebang membumbuang ke awang-awang cara nu batutui doa lama panyongsong anak daro nan di halaman. Bismillah jolong ditabui, alhamdulillah menyudahi. Jomari kuniang kami menyambut tandu josuko dalam hati. Burung merah jeburung nuri menari-nari ateng pematang. Siriah galak pinang menari mancali anak daro jolombongan nan Allah datang. Lah panik kami dek babanti rabak tasanda di pematang. Lah panik kami dek mananti apa ko sabab anak daru jolombongan talambe datang. Padi jampun dari Bangkahulu, penembak kapal di Muaro, memberi ampun kami dahulu, jawablah salam kami nan basamu. Iyo kami kabalai tadi membawi sendok juga rapu mangkonyo kami talalai tadi jalan babelok sampai lalu. Oba itu rupanya tolong bukan sembarang tolong diambil anak kenari. Kini anak daru jorombongan datang bukan sembarang datang jesarano manjarano ali. Urang pawah pai kaladang, pawah banamu, pawah limo. Dari jauh anak daru jorombongan lah datang, si pangka menanti bersama-sama. Ale rami rumah batua, banyaklah tamu dalam rumahku. Padek raso ibu jo ayah, mancali anak Allah badan yang dua. Balingka sampai nantigo, jalan balingka di tengah-tengah. Mari kita berdoa bersama-sama, umurnya panjang, rezeki murah. Amin ya rabbal alamin.
Baa de alang kamanike alun babuah si dalimo rumah kami ko iyo minta ditingke alah kami nanti basamo-samo rami batang padang panjang rami de anak orang baru pintu tak buka lapiak tak kambang pananti anak daru jorombongannya disusun rumpunnya padi disusun jadi saeto kami bapantun ganti baganti antaro ambo jobisan nanti bo patah rantiang kayu kale tumbuh di tangga rimbo kami minta bisa nama jawe beko babaliak pulo ke ambo. Oh, ba itu rupanya. Abi hari babilang pakan, abi pakan babilang bulan, abi bulan tahun batuka ada dipakai salamonyo. Jalan-jalan kalubo aluang singgah ke pakan membali lado. Iyalah senang hati si mandi kandok anak surang kini alah jadi baduo. Tando hati si pangkalah sanang kami menanti jo hati riang. Ada kita pakai lipago kita tuang. Itulah ada kita go di ranah Minang. Rumah gadang di Panyalayan baato batatah timah membayang kata pirimbo anak diambil ke pakaian ke undang-undang ke Madinah ke payuang panji ke Sarugo kipeh badayuang suwo ida di kipeh dek pasumandan ko ado kato nanjaga ambo minta dimaafkan anak barabah ateh rambut pacah matonyo kada damak sagalo kato nan abo sabui ambo minta maaf kanan banyak urang padang mahaniak banang di punta-punta nak nyosingke kalau dirantang namuah panjang elok di punta nak nyosingke alek donun tanorapa wow doya tanomati salam patamu abo tagak salam kaduho ambo baranti anak urang kampung tarandang anak singgah kapodo tuo pertamo ambo mulai jo salam kini ambo sudahi jo salam pulo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ba itu bunyinya kato saju rasa di dalam hati kami tingkek pulo jangjang nan batanggo assalamualaikum pulo nan menyudahi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa kini nangko pihak di rombongan yang datang ayunkan langkah ke hati anjuangan kami nan samo mendoakan. Burung melok di burung duri, menari-nari ati pamatang, siria galang pinang menari, dan anak daro jerombongan nan Allah datang.